Hari ini kita kedatangan laptop yang diminta usernya untuk di-upgrade-kan RAM sama SSD-nya. Di sini kita memakai SSD merek Samsung Evo 256GB dan RAM Tim ALED 8GB DDR3L. SSD-nya udah kepasan, saatnya tinggal kita rapikan. Selanjutnya kita proses instalasi Windows. Proses instalasi udah selesai. Di sini RAM-nya sudah bertambah jadi 10GB dan SSD-nya sudah jadi 256GB. Terima kasih yang udah nonton, jangan lupa like-nya ya.